Модел набавяня лїкох котри предклада Шветова банка подрозумює запровадзованє централизованей явней набавки лїкох на рецепт по ґенеричней назви за лїки зоз А лїстини, котри ше у подполносци видаваю на трошок осиґураня и з партиципацию 50 динари по шкатулки, и з лїстини А1, за котри иснує процентуална учасц у цени лїка од 10 до 90%. Лїки би ше набавяли на тендеру по критериюме найнїзшей цени. Нови модел би, по проєкциї Шветовей банки, оможлївел же би ше зашпоровало 50 милиони евра до рока, алє у здруженьох пациєнтох и медзи лїкарами иснує обаванє же би ше з тим значно зужела можлївосц вибору терапиї, пишу Новосци. Найбарже их застарує же би пациєнти у тим случаю о трошку осиґураня могли достац углавним лєм єден лїк, покля би ґенерични паралели, односно лїки других продуковательох зоз истим хемийним составом, алє з иншаку назву, мушели куповац. Министер здравя Златибор Лончар поручел же ше применьовац будзе тото цо будзе вигоднєйше за державу, алє важни и безпечносц и квалитет, як и же би гражданє у каждей хвильки знали же маю лїки. Министер визначел же ше одлука нє будзе приношиц на швидко, же би ше познєйше нємал проблем зоз обезпечованьом лїкох.